Jazakallah khair. MOU zibá sign goijjé buli hoór, zibá Rohingyar loi ham gorér, Arkanor loi ham gorér, UNHCR or zibá manúic asé, híba loi Bangladecor manúic loi, Bormar manúic loi mili zuli. Here ki Rohingyar hókkor babote hotá hoiyé dé, náki cúdu Rohingyare ferai loi zaibo hotá hoiyé dé? Rohingyare de ferot dór agedi yó loi zaito saiyé to, Doktor Win Myint asé dé, loi zaito saiyé dé no né? Rohingya no za dé na. Rohingya ehóno to no zaré, zetór moiddé hók no far. Toi itará ziín loi zaito bolle tará program gorér gorér, ibá tará ibá kamiyab óit faribó né? Yián óilde suala. UN e miliya de engori ham gorér, héng gorér de, Rohingyar hók dibolla ham yián gorér né? Náki cúdu manúic ín ene ferok an héng gorér de? Toi ferok an héng goille ódore abar firai durai dibo diyé de. Yá duniya bare no buzér, ei zabotor maze kobar Rohingyare refugee bana diyan Bormar hókumote mari mari. Yián óilde ek nombor question. Bormare ínore loi no zar de hoóñtte, itarare loi zar, kemot loi zar, itarare loi zar, hók sára loi zar. Yiánor maze fes háiye de Rohingya no zar de. Ehón agor ttu ekkán hoila de hoóde Rohingyare de tará subida mozin, tará suzuk mozin, kúci kúci ai nizor zagar maze nize thái fare fán, UNHCR loi ham gorí zaiyum, hén ekkán ziyán hoiye hotá yá. Te híyanor maze hono mani uán uri aiccé né hono, hók dile zaibo de híyan. Hók dile zai né zar zagat taré der de. Ar hók sára loi gele zar zagat taré kella dibo? Hono mani híyan urer ni hono híyanottú ekka buzí za zai. Ar hók sára zaiyó laf ki? Abar hodin barer baijje baijje durai dibo. 5-10 bosór zindigi goijjum, tuai fele ere zomai, zomai tomai ere guru sol ekka dóri altal cúru goijjum. Tarfore arak háwala mari ere ain hoekta furai fai dibo. Abar Bangladecor maze aá foribo. To rasta híba ari guri gari. Ene far gora mani abar aibe hoóñtte. Híyanor entezarot táa foribo diya. Tóile híyan Rohingya ti báfa foredde. Ze hono surote hók sára dec híyanottú ar ferot no zaiyum. Hók loi zaiyum. Yá hókore keéngori lode híyan añára babi zinede beggín ettefak gorí ham gorí zaiyum. Híyan Rohingya ti báfa foredde. UN e ki goríbo? UN e yián hoibo de, tor manúic tui loi za. Ute hoibo de, añár manúic to añí aní de, itara no aiyér de. Ó endilla are. Kahani re koto. Goppi soppi goitto boiye, há duar, berainna bát hári ini de. Inor dara kissú hono óibo de. Murubbi. Asole ekzone hoi táile ki, ekka ailla tuli diya, doinna táa foribo. Ze honok manje kissa hoile uñ hoó foribo, endilla uñ hísabe hoón eriya. Bormar military government e ziba one hoi aiyér de ttu buzá zar de, ziba fura duniyaittú takot loiyóre ham goríbo. Tóile UNHCR or boro boro zimmadar ókkol Rohingya koumolla ziín ehón hotábattara one hoi aiccé duwa tinno point or maze. Tóile duniyair hono duniyaiye Bormar military government or forda no dibo ar. Forda mani zedún taawun duniyaittú gorá fore, gorá foribo, bahásiyete Rohingyar repatriation olla, Rohingyar wafisilla, Rohingyar cántilla, Rohingyar right hókolla. Tóile buzá foredde ziyán ógiye goi Arkanor maze Mog terrorist e ziyán gorér, iín ódode tamam tor cizor ó military government or taid olla ói zar goi. Military government duniyaittú hótom ói gil goi, kintu yá motto ódode sairó dhahattún UNHCR óite zedún party ókkol asé duniyar maze háir háwa goré, kintu tamam tor beggún ódode military government or loiyóre Rohingyar giyar uore, bejisitor uore, Rohingyar wafisir uore ham tóile military gan ói zaiboi. Kiyólla? Cinaye tákile, Indiaye tákile, Bangladesh automatic táibo, tamam duniyaiye táibo. Kiyólla? Rohingya refugee iba duniyaittú boro giyé goi, ocubida ói giyé goi. E sobob iyan loiyóre, tóile tamam ham ódode military soli aái zaiboi. Arkanottú iín nizailé giyó manúic uin, Rengunor maze rakíleyó, tóile Arkanore endilla saf goríbo de, ze safor maze ere kessú no tákibo, endilla buzá zar. Cúkuriya, añárar mastor sáb buzái diyé aiccó, kilip iyanor maze beggúnor. Ehón Rohingyar mamala, refugee r zibá asé yá, añárar Rohingya koumor Bangladece eddúr mazé endilla búic ói giyé goi de duniyaire kisímma buzár de, ze buzár mazé, ze hotábattárar mazé, ehón Rohingyar right edde hókor hotá fore aiyér de, age repartition hone goré faredde yían ói zargói de. Rohingya hoddé ibáre nizor zominor mazé, zagar mazé, farar mazé, hone nizai di faribó, yá military government, yá Rakhine Santras Mog, te Rakhine Mogor yían dúi zargói. Rakhine Moge Arkanore 14gán cóor kobza gorí Rohingyare nibo hoddé cis yían Bangladecóttu duniyaittún yían ki ói giyé goi? Tarár dilottú dúi felaiyé. Tóile ehón aiyér de military government. Tóile military government or hotá slogan ibá dibo. Rohingyar, zendilla añárar murubbi Abu Maris sáb buzái diyé, ítarar cántir sáte, amonor sáte tará zar zar górot tete aibó. Ó right edde hók ziyán asé, inore bútore goillé te aibó, dibo hoibó, no dibo, endilla yá. Hóde hóde age zendilla óiye, endilla mikká óibo de endilla dahá zar. Kintu right hók ziyán koumor, koume dóri raikké, tamam duniyai yíanor mazé hono eddúr athól óiyore no táibo, kiyólla no táibo de, ehón duniyair mazé iín manúic bicí ói giyé goi refugee zindigir mazé. Ótolla búic ói giyé goi duniyair mazé iín, kuñzó ói giyé goi. Há, ji, ji, yían buzá zar. Allahu alam. Hotá hoiyó, yían ekkán dhoóñr point or hotá. Rohingya ókkolore hók diyóre loizar de né náki agor dhoilla zodi mela maijja loizar, barbar de asé Rohingyattu fiça háwa foribó, hono endilla gorí loizar de né, yían dhoóñr sual. Yíanolla to añí tinnán point onora tuli deháiyi de, e tinnán point or uore onora musaraka gorí aiccó de cúkuriya, taki koume buzí faribó. Ar buzámuzi Maulana sáb, Rohingyare wapes repatriation goráibo de, foila cúrur mazé sábor de, zibá repatriation plan óile kañí saicúk goijjé bodde agor ibá. MOU saicúk ibá goijjé de. Ibár abbar tosdik gorí noiya gorí goijjé de. Military hókumotor átot de. Hotá buijjó né? Tóile foila cúrur sual aiyér de, Rohingyare hók di loi zaibo hoódde né náki agor dhoilla hoódde yar age MOU saicúk repatriation goijjé de hoódde de héndilla dibo hoiyóre de asé, baraiyé Rohingyare abbar zeni sai goijjé. Yían bicí dhoóñr point or hotá. Foila cúrur mazé yían de asé, Moli sáb, añár buzámuzin, Rohingyare wapes niza hoódde ziníc yían de asé, Rohingya refugee ókkol loiyóre muthé goré. Rohingya refugee ókkol loiyóre muthé goré yían. Refugee ókkolottu wapes zaibar cómot ze báfa foribó de Rohingya refugee ki hók sára zadde, náki agor dhoilla mela maijja zadde? Foila cúrur sual, Rohingya refugee r uore yían muthé goré. Tóile dusára hotá óilde, zibá repatriation saicúk goijjé ibá MOU saicúk agor ibáre tosdik goijjé de. Tesára hotá óilde, Bormar torfóttu Rohingyare kúciye kúciye tarár sanda loiyóre, tarár morzi loiyóre, tarár hefazot sáte añára far goráiyum de ziyán hotá hoór. Tarár morzi, tarár kúci loi hoódde yíanor mazé ki hók di loi zaibo hoódde? Náki ódode yar age de asé kanun bani dekí de Rohingyalla, 1982 or kanun, na township policy fo ki kan upode, hín mozin náki nize bela saádde. Hotá báfa foredde Rohingya refugee ókkolottu. Zodi edda hottu, 1982 or kanun no bodolo de óile, na township policy fo ki kan upode 2008 or kanun, híba no bodolo de óile Rohingyare keéngorí kúci kúci loi zai fare? Kanun de hín de Rohingyar motor kanun, kanun hín na Rohingyar genocide goráiye de, hókottu marum goráiye de. Hín de no bodole, ek nombor point báfa foredde. Rohingya ókkolottu báfa foredde, refugee ókkolottu. Kiyólla wapes za hoódde ziníc yían uitará asól moto nibo hoilé yó Rohingya refugee zaibo de yían loiyóre muthé goré de. Buijjó né? Rohingya zodi agor dhoilla MOU saicúk goijjé añára loi zargói, en hoódde ende mela maijja zargói de óile, ótoto abbar genocide háibo. Foila nombor hotá óilde, 1982 or kanun bodola foribó. Dui nombor hotá óilde, 82 or township policy fo ki kan upode bodola foribó. Rohingyar hók zennán hári loiyé, furafuri hók Rohingyare wapes diya foribó. Iín Rohingya zaibo de taráttu arbar noiya gorí demand raká foribó de. Rohingyare wapes nizaibo hoódde yíanor mazé Bormar agor fisóttu kanun ze mane raikké, yar agor kanun uggúa no bodole. No bodole de tolla Rohingyattu iín demand ókkol tuli raká, tuli dóra foribó duniyar muúntu. Buijjó né? Duniyai mater de ótor mazé Rohingyattu iín tuli dóra foribó. Iín sára zaile óde óde ono hoiyó. Edda hottu Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí felaiyé. Military dai goi. Arkanor mazé nai, tinnán cóor óile 17wán cóorottu 14wán gilói tinnán ki? Mog bagi kobza gorí felaiyé. Ar moto military de asé, duniyai loiyóre taawun gorí, UNHCR óite duniyai loi taawun gorí, Arkanor maze Rohingyare wafes loi zaibo hoór, tar mani Mog bagi aijjó Arkanor maze asé. Buzón né? Tóile e moto military hókumote duniyai loi miliyóre de asé, zen uottú hoór mai likké, Rohingyare aníbo hoódde ziníc yián, mozin buzá zadde military hókumotor hátottú de asé Arkan no zaibói goi, Borma no zaibói goi. Military hókumotore honikka lari no faribó. Military hókumotor de asé ódode duniyai taawun goríyore ódode Bormar maze ódode hókumot, military hókumotor hátor maze hókumot dibo de, aibo de, endilla silsila ói aiyér de. Endilla silsila ói aiyér de. Mani, UNHCR e military mate join óiyore ham gorónor mani, kúla dam magai military loi join óiyore ham gorónor mani, Europe e de asé, military hókumot loi de asé, ham gorí aiyór mani, military hókumot de asé, ódode wafes Bormar maze ar bar hókumot ítara goríbo de, endilla halot ói aiyér. Tóile héndilla goródde óile, héndilla goródde óile, Mog bagi yó Arkanot tái no faribó. Rohingyar honó party yó tái no faribó. Tóile Rohingyare wafes nizai hoódde ziníc yián barbar sual muúntu yián aiyé de. Honó homan refugee duniyar maze bór ói giyé goi, hás gorí Bangladecót tó, Bangladecór hókumotolla, public olla Rohingya ókkol bór ói giyé goi. Háli Bangladecóre mafi no fare, Bangladece edda hottú asé, Rohingyare wafes fargare do, en hoile motor, thiañ barai dibo. Thiañ beci faibolla, din dollar, háiddo homai félai, nore bec gorí dibolla, e moksod loiyore Bangladece guzore de. Zete mai thiañ barai dibo, abar nizam mari dibo, public guzore goi mone hoile. Te Bangladecóre mafi no fare. Baade yó Bangladecót asé, bór ói giyé goi, añárattú Rohingya refugee ókkol wafes fargare do, en hoiyore. Borma hókumot, military hókumot loi miliyore to dang gorí zar. Hotá buzón né? Borma, Bangladecór hókumot yó military hókumot loi miliyore ham gorí zar. Ar de asé duniyai yó kúla dam maga óite de asé UNHCR óite ódode military hókumot loi ham gorí zar de endilla dehá zar. Ar edda hottú arekkán hóbor maze uçí aiccé de Amerikar loiyore zin de asé Min Aung Hlaing loiyore Rangoonor maze tijarot ókkol accíl. Iín ódode borabor asé, borkorar asé. Hé, iín ódode borabor asé. Amerika de asé, Min Aung Hlaing ore de asé sanction ókkol lagar, lekin ítar tijarot zin asé, iín borabor asé aijjó foijjonto. Aró edinna Donald Trump e de asé, Tein Luwa hoóde ekkán de asé, siñçí di félaiye. Tijarot Borma loi zin Min Aung Hlaing loi accíl, hín de asé agottún aró cúndor gorí mozbut goríbolla hoiyóre edin aái fori sai yián. Buzón né? Min Aung Hlaing ore di félaiye. Tar mani Min Aung Hlaing loiyore, Donald Trump loiyore de asé bála taallukat asé. Hotá buzón né? Tóile duniyai yó de asé ódode military hókumotore dam dedde óile Arkanor maze de asé duniyar modot loiyore de asé Arkanor zodi, Arkanore arbar military kobza gorí, hé, ódode duniyai loi mili zuli ham gorí za foredde, endilla halot óile buzá zadde, duniyai yó de asé, ódode military hókumotore taawun gorí zar. Buzón né? Eçé ódode musibot óibo de Rohingyar. Rohingyare ki hók dili zar? Naki ódode agor MOU saisók, repatriation saisók zennú asé, hók sára, mok sára, gorí mela maijja zar. Hotá óilde yián. Etolla añí yar agor kiló tó hoiyí, Rohingya refugee wafes zar maze, Bormar maze zeto hoibo hók goi, duniyai zeto hoibo hók goi. Buzón né? Duniyar kanun mozin, law mozin, United Nation law mozin, refugee ókkol zaite, refugee ókkol hodún demand asé. Demand hínore fura gora foribo. Yián añára Rohingya refugee ttu buza foribo de. Rohingya wafes zar maze, wafes zar maze Rohingya refugee ókkol loi mute gore. Onorattu demand ókkol raha foribo de. Añárar hók zennán hárile yián añárattu mukammal hók fa foribo. Mukammal hók faiyum de yián dibo hoile no óibo bana. United Nation loi hagos gora foribo, Rohingyar murubbi ókkol loi boi hagos gora foribo. Buzó né? En hoi demand raha foribo. Hók yián zodi yiántu zaibar somot maze dóri no lode óile, Arkanor maze zaiyore de asé añára hók dibo en hoile yián honodin no dibo. Borma hókumot zalem, zalem accíl, ehóno zalem, mumkin zalem horkot goribo de. Kiyólla ehón duniyar support faile aró beci zulum goribo de. Kiyólla military hókumotore tokto ulot gori diya foredde de asé, military hókumot loi abbar duniyai join ói ham gore na hoile, hé, aró agottún aró zulum beci goribo de, endilla halot military hókumote, hotá buijjó? Etolla yiántu zaibar somot maze Rohingya refugee ókkol, onorattu demand mozbut gori raha foribo, mozbut gori demand dóra foribo, e demand in fura no óite onora zai no fariba. Bangladece zeto guzoribo guzorok goi, Borma zeto guzoribo guzorok goi, tarar faidalla guzorok din. E UN e zeto guzoribo guzorok goi, lekin UN or yián ekkán law asé, kanun asé, hé mozin onorare bola zori dhekka mari honodin fargai di no fare. Onorar demand zotodin furan no gore, etodin man onora no zaiba, yián óilde mor buza, mor bái ókkol, hás gori Rohingya refugee ókkol lla buli message. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum.